Community Regeneration team offers services, activities and projects to the community and our tenants, ranging from digital inclusion activities, health and wellbeing projects, job training and support opportunities, and then supporting them on an ad hoc project basis as well as community events. Mae cynnal prosiectau yn y gymuned yn bwysig mwyn rhoi cyfle i bobl ddysgu sgiliau newydd, cwrdd â phobl newydd a gobeithio helpu ei gilydd. Rydym ni, fel Cymdeithas Tai, yn cynnig amrediad eang o gyfleoedd i denantiaid i gymryd rhan o dreulio ychydig o amser yn ein helpu drwy lenwi arolwg, i weithio'n agos iawn â ni fel aelod o'r bwrdd tenantiaid. Does dim ot faint yn union o amser allwch chi ei roi i helpu newydd, bydd modd ffeindio ffordd o'i ffitio i mewn i'ch amserlen. Y bydd i chi o fod ynghlwm ar gwaith fel tenant yw y gall wneud gwahaniaeth go iawn i'r ffordd yr rydym yn darparu ein polisïau a'n dulliau o weithredu. Ein gweledigaeth yw darparu cartrefi fforddiadwy a chefnogi cymunedau cynaladwy drwy wasanaethau pregorol i denantiaid a chwsmeriaid. Heb y fantais o gydweithrediad tenantiaid, nid ydym yn medru sicrhau y gallwn darparu'r weledigaeth hon. Rydym yn addasu ein gwasanaethau i anghenion a dyheadau ein tenantiaid yn barhaus. Os hoffai unrhyw un gymryd rhan a chymryd mantais o'r cyfleoedd sydd ar gael, gallwch gael gafal arnom drwy ein gwefan neu ein ffonio ni, y bydd aelod o'r tîm perthnasol yn cysylltu â chi'n fuan.